Jesus ba Ita-Boot hasa'e loron ne'e. Timor-Leste, husi aspetu relijiaun, populasaun maioria, pursentu 97, sarani Katólika Romana. Tradisaun ida husi kultura Igreja Katólika nian mak selebra Na'i Jesus Kristu nia moris no nia mate. Nu'udar sarani Katólika, moris iha mundu ho fiar importante tebes. Oinsá bele halo nafatin ita-nia moris tuir dalan Jesus Kristu nian. Tinan-tinan buka hadi'a nafatin ita-nia moris hanesan sarani Katólika ne'ebé di'ak, tanba moris naruk ne'e hanesan grasa husi Maromak. Tanba Na'i Maromak sempre fó tempu mai ita hodi hadi'a nafatin ita-nia an iha kada loron. Liuliu tama iha tempu Kuarezma, liuhusi orasaun, halo reflesaun no retiru espirituál, hala'o via sakra, jejún, fó ezmola, no halo asaun karidade ba malu, ho nia objetivu atu ita bele hetan moris foun wainhira selebra Santa Páskua. Tuir Madre Guilhermina Marçal, tempu Kuarezma hanesan tempu ne'ebé oportunu hodi lori ita atu kontempla no refleta didi'ak ita-nia moris ne'ebé liu ona, hodi halo mudansa ba ita-nia moris liuhusi atividade espirituál sira. Ha'u fahe domin Jesus, domin. Wainhira ita hahú Kuarezma, molok Kuarezma ne'e ita iha ona preparativu saida de'it mak ita halo iha tempu Kuarezma nian, ne'ebé hahú ho Quarta-feira das Cinzas. I baibain ita haree katak hanesan tempu Kuarezma, tempu ne'ebé oportunu, liuliu ho mensajen Santu Padre nian ba kreda tomak iha mundu, ne'ebé katak peniténsia kuaresmál, ida sinodál nian ne'e, lori ita hotu-hotu atu kontempla didi'ak, reflete didi'ak, hodi lori mudansa ba ita-nia vida, liuhusi atividades espirituais hanesan iha retirus ba joven sira, labarik sira, kazais sira, ne'ebé hanesan baibain halo, husi parókia ida ba parókia ida, husi bairru sira, iha eskola sira, ba profesores, i ba ami rasik hanesan madre, katak ami mós ami iha ami-nia 40 dias ne'e, ami halo buat ida katak asétikas espirituais, oinsá mak atu haklean liután, hamanas liután vida espirituál nian, vida orasaun nian, i reflesaun bíblika, ida-ne'e hanesan asaun ida ne'ebé forte liu iha tempu Kuarezma. Liu loron ida oin tan, Jesus ba Ita-Boot hasa'e loron ne'e. Loron boot Páskua sarani Katólika iha mundu tomak selebra Jesus nia moris hi'as, no festa Páskua sai hanesan pontu de transformasaun ne'ebé ita ema buka hodi akontese duni. Ne'e signifika katak hahalok aat sira ne'ebé ita ema halo iha mundu ne'e, Na'i Jesus Kristu fase hotu ona ho nia raan, ho nia mate iha krús, i Na'i Jesus Kristu lori duni moris foun mai ita hotu, la'ós moris foun ne'ebé teórika de'it, maibé moris foun ne'ebé konkretu, hanesan ema kriatura Maromak nian. Iha loron boot Páskua wainhira ita hateke fali ba kotuk, ita hatama an ba prosesu metanoia, katak prosesu konversaun, prosesu arrependimentu, hodi kria mentalidade foun, hodi hamosu kultura lalehan nian. Ne'e signifika katak Na'i Jesus ne'ebé mate, nia moris hi'as duni. Ida-ne'e sai hanesan pontu kulminasaun ka tutun ita-nia fiar nian, tanba la iha Páskua, la iha fé Katólika. Fé Katólika nia baze fundamentál ka nia aliserse mak Páskua ne'e rasik. Tuir kalendáriu Igreja Katólika, Páskua hahú uluk iha períodu Kuarezma, hahú loke ho Quarta-feira Cinzas, simu hakudesa nia haree toos, ho sentidu ema nia moris iha rai ne'e iha finalidade, tanba ne'e hanesan kriatura Maromak nian, ita ema presiza moris iha haraik-an, hodi prepara an nafatin ba hasoru nia finalidade, husi viajen moris ne'ebé hatudu ema nia isin sei fila fali ba rai rahun. Hahú husi Quarta-feira Cinzas, iha signifikadu rua hanesan jejún no abstinénsia. Katak, ema ne'ebé obrigatóriu halo jejún ka loron ida han dala ida mak sira ne'ebé ho idade 18 to'o 50. La han na'an ho hahán sira seluk durante períodu Kuarezma to'o Sesta-feira Santa. Tama iha tempu forte nia laran, nu'udar sarani Katólika sempre halo atividade espirituál importante, hanesan Via Sakra, ne'ebé tuir fiar sarani Katólika mundiál, sei hala'o iha loron sesta durante iha domingu lima tempu Kuarezma nian. Tuir Padre Venâncio da Costa Pereira, Via Sakra hanesan destinu ida ne'ebé sai hanesan sofrimentu Kristu nian ho maneira ne'ebé espesiál. No Via Sakra loloos labele sees husi ida-idak nia vida, tenke iha valór, no mós labele sees husi Jesus Kristu nia susar, terus, no fakar raan, to'o nia mate iha krús. Iha ita-nia moris Jesus katóliku nian, de facto ke ita ne'ebé mak fiar iha Jesus, toda ita-nia vida ne'e tomak é via sacra ida. Nah, husi ita-nia moris to'o ita-nia mate ne'e via sacra ida. Nah, maibé via sacra ne'ebé mak sempre iha ninia destinu ida, iha ninia klímaks ida, katak moris hi'as. Hanesan katak Jesus. Nah, via sacra fó hanoin fila fali mai ita sofrimentu Kristu nian ho maneira ida partikulár, ho maneira ida espesiál. Maibé de facto, labele sees husi ita ida-idak ninia via sacra rasik. Aman ida iha ninia via sacra hanesan aman. Inan ida iha ninia via sacra hanesan inan. Oan ida hanesan ninia via sacra hanesan oan. Madre ida, padre ida, bispu ida iha ninia via sacra. Ita ema pasa moris ne'e, la'o liu moris ne'e, ho ita ninia via sacra. Ora via sacra tenke iha valór. Valór via sacra nian labele sees husi Jesus Kristu ninia via sacra rasik. Katak Jesus nia terus, Jesus nia susar, todan be nia hasoru, raan be fakar, kosar-metan be suli, hasan krús, ema tafika been, ema insulta, ema maran, ema fila oin, ema dudu, ema baku, to'o mate no hedi an iha krús. Hirak ne'e hotu ita ema liu. Pode ser ita la liu hanesan ezatamente Jesus liu. Maibé ita mós iha ita-nia esperiénsia umana, ita iha ita-nia via sacra umana nian, maibé keta haluha. Ita-nia via sacra umana nian fó nafatin mai ita dimensaun espirituál ida katak ita mós iha via sacra espirituál ida. Hanesan kristaun katólika, wainhira hala'o via sacra labele haluha buat importante sira mak hanesan Kristu nia via sacra ne'ebé manifesta Maromak nia domin ka mizerikórdia, ho Maromak nia kompaixaun mai ita ema. Ora, tempu Kuarezma, wainhira ita halo via sacra, labele haluha buat rua importante. Kristu ninia via sacra ne'ebé manifesta Nai Maromak nia domin, Nai Maromak nia mizerikórdia, Nai Maromak nia kompaixaun mai ita. I oinsá valór espirituál, proveitu espirituál ne'ebé ita hetan husi Kristu, ita rasik manifesta. Oinsá mak ha'u-nia terus, oinsá mak ha'u-nia susar, oinsá mak todan ha'u hetan ne'e, ha'u hetan valór iha ne'ebá. Dehan katak iha ha'u-nia nakukun, iha ha'u-nia todan, ha'u-nia sofrimentu umanu, ha'u sempre buka atu sente nafatin Jesus Kristu ninia prezensa, Jesus Kristu ninia protesaun. Katak ha'u la terus mesak. Ida-ne'e fila fali ba ita fiar. Terus oioin, terus isin nian, terus klamar nian, terus psikolojia nian, terus kultura nian. Tipu de terus, tipu de sofrimentu ita hetan iha moris, keta haluha katak ema ida akompaña hela ita, nia hatene didi'ak ita-nia sofrimentu ne'e. Sofrimentu ida akontese ho ninia razaun ida. Dehan iha moris, cada coisa acontece por uma razão. Liu loron ida oin-tan. Iha sorin seluk, Agostinho dos Santos Gonçalves hanesan lejiu ida, hatete katak, via sacra ne'ebé hala'o iha instituisaun kristaun ne'ebé hanesan eskola katólika ida, ho objetivu atu haburas joven estudante sira-nia fé, nia fidelidade, nia domin ba Maromak importante, no tenke tau aas liu. Ha'u mai hasa'e an molok dukur ha'u-nian. Via sacra ne'e hanesan atu bele hanorin ba ita joven sira i ami mós sente katak, oh, Jesus nia terus, Jesus ne'ebé Maromak haruka nia Oan mai iha mundu, atu bele sofre no terus, i depois mate iha krús, i nia resurreisaun ne'e hanesan fó hanesan esperansa ba ita, ne'e? Katak ita la mate hanesan ho pekadu, ita la mate, maibé ita sei moris eternu. Eternu katak Jesus moris, ita bele sala, maibé ita sei perdua ita-nia sala hotu, i mais ita mate, maibé ita sei goza eternu iha Maromak nia karuna santu iha ne'ebá. Ne'e mak ha'u hanoin, ida-ne'e importante, ne'e, ba ami sira ne'ebé iha Misaun Edukativa Cristal, nu'udar eskola katóliku, ne'ebé tau hanesan programa sira ne'ebé hanesan sarani ninian, atu haburas ita-nia joven nia fé, ninia fidelidade, ninia domin ba Maromak ne'e tenke tau aas liu. Ida-ne'e mak importante. Iha parte seluk, Domingos Quintão Guterres ho Bernadete hatete katak sira sente haksolok tebes, tanba ho Via Sacra ne'e halo sira hanoin fali Jesus Kristu nia terus, nia mate, no moris-hi'as husi krús. Ha'u sente haksolok tebetebes depois de hala'o Via Sacra ida-ne'e. Tanba iha momentu ida-ne'e hanoin fila fali katak wainhira ita hala'o Via Sacra, ita hanoin fila fali Na'i Jesus nia terus, no mate, no mós ninia moris-hi'as. Ida-ne'e ita bele dehan katak hanesan tempu ida grasa mai ha'u, no mós ba ami hanesan iha Instituto Superior Cristal. Grasa ida ne'ebé maka Na'i Maromak sempre haraik mai ita kada tinan i kada loron. Tanba ne'e maka ha'u haksolok tebetebes bele hala'o Via Sacra iha momentu ida-ne'e. Depois de ami hala'o Via Sacra ida-ne'e, ha'u sente katak Jesus hadomi tebes ita ema. Iha Via Sacra ne'e ita relembra fila fali etapa por etapa Jesus nia terus to'o mate i nia moris-hi'as. Husi ne'e ha'u sente katak Jesus hadomi tebes ita ema to'o saran nia an ba ema hodi hedi nia ba krús. Padre Venâncio mós esplika katak iha razaun fundamentál tolu ba sarani katólika hodi hala'o Via Sacra. Razaun primeiru mak atu ita purifika ita-nia isin no klamar. Segundu, ho Via Sacra mak ita bele santifika ita-nia isin no klamar. No razaun ikus mak atu lori ita ema ida-idak ba fali salvasaun. Nah, razaun fundamentál Via Sacra nian mak ida-ne'e, atu purifika ita-nia isin no ita-nia klamar, atu santifika ita-nia isin no ita-nia klamar, atu lori ita ida-idak ba fila fali salvasaun. Agora ita reflete, ha'u fiar duni ka lae katak ha'u halo Via Sacra, sesta-sesta ka domingu-domingu, iha igreja, iha kapela, iha fatin ne'ebé de'it ha'u halo ba ne'e, iha ninia dimensaun espirituál ida. Katak Via Sacra be ha'u halo ne'e, fó hanoin fila fali ba ha'u katak iha ema ida, iha nia Via Sacra rasik, nia soi ha'u. Iha ha'u hatama ha'u-nia an ba Via Sacra Kristu nian, iha hamutuk ho Kristu ida mate ba ha'u ne'e, ha'u mós hakarak mate ba ema ruma. Karik ha'u la hedi an iha krús, mas ha'u mate ho maneira ida ne'ebé mak hadomi liután, hatene perdua liután, hatene tulun malu liután. Ida-ne'e mak sentidu Via Sacra ne'ebé mak ita halo. Telespetadores, hafoin remata atividade espirituál Via Sacra durante domingu lima tempu Kuarezma, ita hahú ho fiar sarani katólika nian hodi tama ba Domingu Ramus, Na'i Jesus Kristu tama iha Jerusalém, tama ba Semana Santa, ou ne'ebé bolu ho Paixão do Senhor. Semana Santa ne'ebé hahú Kinta-feira Santa, ne'ebé fase apóstolu ninia ain, nu'udar loron dahuluk ba tradisaun Páskua ninian. Sesta-feira Santa, adorasaun krús, hodi relembra Jesus Kristu nia sofrimentu no mate iha krús. Sábadu Aleluia, no domingu Resureisaun. Páskua ne'e ba sarani hotu-hotu ne'ebé halo parte relijiaun katólika. Tuir ida-ne'e maka ita tama ona ba kampaña ba eleisaun parlamentár nian. Agora, ha'u haree situasaun rua ne'e mak importante ba ita. Tinan-tinan ita sempre selebra loron boot Páskua ninian, i husu liuliu ba sarani sira, ba joven sira, tenke hakmatek, rona malu, fiar malu, koopera ho autoridade sira, ho ita-nia polísia sira, para situasaun ne'e bele la'o hakmatek, bele la'o hakmatek. Ne'e iha tempu Páskua ninian, hanesan tinan-tinan ita hala'o. Kuat aat no salan. Ha'u lori arkivu muzeu nia naran, hato'o boas festas Santa Páskua ba ita hotu, prinsipalmente ba ita-nia kamadas de juventude ho sidadaun sira, katak Páskua iha 2023 sai nu'udar dalan ba pás, ba dame no harmonia ba família, i mós ba sosiedade tomak. I ho esperansa katak 2023, Páskua sai hanesan reflesaun boot ba ita-nia festa demokrasia, atu bele hetan pás ho dame iha ambiente ne'ebé mak estavel. Boas festas de Santa Páscoa ba ita hotu. Maibé ha'u ema keta halo. Ho selebrasaun Páskua tinan 2023, sarani Katólika Timor-Leste iha esperansa katak Páskua tinan ne'e bele lori dame no pás ba povu Timor-Leste, liuliu ba joven sira, hodi fiél nafatin iha Kristu, hodi halo mudansa ba joven ida-idak nia moris iha futuru. Espetativa ba Páskua ne'e, hein katak Páskua ne'e bele lori dame mai povu Timor, em partikulár ba joven sira, tanba ita haree katak iha fatin hotu-hotu joven sira maka komete asaun violentu iha sosiedade laran. Entaun, ho Páskua ne'e bele lori dame mai sira hotu. Obrigadu. Liuhusi Páskua ida-ne'e hanesan esperansa ida-ne'e, esperansa ida ba ami joven, tanba fiar katak liuhusi Páskua ida-ne'e bele muda no hanorin ami joven atu nafatin fiél no halo mudansa ba iha ami-nia an, liuliu iha ami ne'ebé estudu, liuliu iha ami-nia estudu, fiar katak liuhusi Páskua ida-ne'e bele muda no halo mudansa liután ami joven ida-idak nia moris ba oin no iha futuru. Obrigada. Ha'u-nia perspetiva ba iha Páskua 2023, ha'u hein katak Páskua ida-ne'e bele lori alegria, liuliu alegria espirituál, tanba ho Na'i Jesus ninia terus, mate no moris hi'as, bele lori grasa wa'in ba ita hotu. I ita mós hein katak Páskua ida-ne'e bele lori pás no dame, tanba ita sei tama iha eventu ne'ebé importante tebes ba ita-nia nasaun, ne'ebé mak ita tama iha eleisaun 2023, ita hein katak Na'i Jesus nia moris hi'as bele lori grasa wa'in ba ita hotu. Tuir perspetiva nu'udar joven ida ba Páskua ba tinan akadémiku de 2023 nian, hakarak atu sujere de'it ba joven sira hotu-hotu iha Timor laran tomak, tenke kria pás no estabilidade. Tanba ita haree ba realidade iha ita-nia rai-laran, iha akontesimentu ne'ebé ke barak tebetebes. Tanba ema hotu-hotu nunka mais hakarak atu sakrifika ninia an. Entaun nakonu ho konflitu, nakonu ho dezafiu, konfrontu sela de'it. Entaun ho ida-ne'e maka ha'u hakarak atu hato'o ba joven sira iha Timor laran katak, ita tenke fó pás no dame ba ema hotu-hotu. Atu nune'e ita bele kria pás no estabilidade, hodi bele kontinua ho dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste ninian. Husi parte relijiozu no relijioza sira, Padre Venâncio da Costa Pereira, husi Kongregasaun Jezuíta, hakarak tatoli lia-menon katak, ho tempu Kuarezma ne'ebé liu ona, sai hanesan períodu ka retiru naruk ida ba ita hotu, hodi konverte no arrepende, hodi kria nova mentalidade, ho kultura eskolástika iha ita-nia moris. Nune'e ita hotu bele sai hanesan kristaun katólika ida ke di'ak no maduru, hadomi ita-nia rai Timor, hadomi Igreja Katólika, hadomi umanidade, no hadomi mós ita-nia kultura. Ita hein katak tempu Kuarezma ne'ebé mak sai hanesan períodu naruk ida, retiru naruk ida, ba ita hotu-hotu hatama an ba prosesu metanoia ne'e. Ita hein katak ita hotu konverte, ita hein katak ita hotu arrepende, ita hein katak ita hotu kria duni nova mentalidade, ita hein duni katak ita kria tiha ona kultura selestiál ita-nia moris. Ita-nia moris sempre dimensaun polítika nian. Ora, oinsá mak ita sira ne'ebé mak hanesan katóliku, hadomi ita-nia rai Timor-Leste, hadomi ita-nia igreja Timor-Leste, hadomi ita-nia umanidade Timor-Leste, hadomi ita-nia kultura Timor-Leste nian, hakarak buat sira ne'ebé ita ko'alia ho intensaun ida di'ak ne'e, sai di'ak liután ho eleisaun ne'ebé mak ita sei hala'o. Eleisaun direitu ita hotu-hotu nian, ita tenke bá halo eleisaun. Maibé keta haluha, ita mós tenke halo disernimentu didi'ak ida. Ita tenke hili ema sira ne'ebé mak reprezenta povu, reprezenta ita sira-ne'e, luta ba ita-nia interese. La'ós luta ba sira-nia interese de'it. Nah, esperiénsia tinan 5 ne'e, ita haree tiha ona. Entaun, ita tenke aprende husi pasadu, atu hadi'a ita-nia tempu prezente, i atu hafurak liután ita-nia tempu futuru. Entaun, ita hein katak tinan 5 ita liu tiha ona ne'e, sai tiha hanesan Kuarezma naruk ida. Ne'ebé, mensajen paskál nian, mensajen domingu nian ba ita hotu katak, ho espíritu paskál nian, ita halo tebes disernimentu ne'ebé mak di'ak ida, hodi hili ema sira ne'ebé mak reprezenta ita, ema sira ne'ebé mak governa ita, ou ema sira ne'ebé mak ukun ita, atu sira ukun ita ho domin, atu ukun ho fiar, atu ukun ho buat ida bolu naran esperansa. Entaun, ita husu grasa lalehan nian, atu ita vota ho konsiénsia pura, atu ita vota ho korasaun puru, atu ita vota ho intensaun pura. Di'ak ba ita hotu, no ba de'it Nai Maromak nia glória ne'ebé mak aas liu, no ba salvasaun klamar ita hotu nian. Ida-ne'e mak mensajen paskál nian ba ita hotu. Boas festas Santa Páscoa dala ida tan i boa eleisaun. Buat aat no sala, sei tuir di'ak. Ba foin-sa'e sira, Madre Guilhermina Marçal, husi Kongregasaun Kanosiana, hakarak tatoli mensajen ba joven sira, hodi selebra festa Páskua ne'e ho ksolok, responsavel, no esperansa, hodi hadook joven sira atu labele monu ba tentasaun ema seluk, ne'ebé hakarak uza joven sira sai hanesan instrumentu, hodi hamonu sira-nia integridade no profisionalizmu hanesan joven. Maibé ha'u ema keta. Bolu ita ida-idak iha Páskua ne'e, katak ita selebra ho ksolok, selebra ho responsabilidade, ho esperansa ida. Hodi hatene, bolu Jesus, ita-nia Mestre, ita-nia Na'in, la'o hamutuk ho ita. Ba foin-sa'e sira, keta hakfodak ho buat sira seluk. Sai ó-nia an bá, ó-nia futuru la'o neineik, maibé keta para. Keta husik ó an atu ema seluk atu uza ó hanesan instrumentu. Maibé halo ó-nia an ne'e ema ida ne'ebé integridade, responsabilidade, iha nia profisionalizmu, identidade ne'ebé integrál ba futuru ne'ebé di'ak liután. Ho Kristu nia moris hi'as, Kristu ida ne'ebé dehan katak ha'u dame hela ho imi, ha'u dame ha'u fó ba imi. Katak ida-ne'e mak Jesus revela, keta ta'uk hanesan dixípulu sira ne'ebé ta'uk tebetebes, haksumik an iha uma laran. Tanba sira hein sira-nia mestre ne'ebé hakbiit sira oras ne'e la iha. Maibé kuandu Jesus mosu ba sira dehan, ha'u dame fó ba imi, ha'u dame horik ho imi. Ida-ne'e ba ita hotu-hotu, ba ita timoroan sira hotu-hotu. Husik ita-nia fuan sai fatin be matan naksulin dame nian husi fuan ba fuan, husi liman ba liman. Atu nune'e katak ita moris iha Páskua ne'ebé foun, Páskua ne'ebé lori renovasaun, Páskua ne'ebé lori esperansa, Páskua ne'ebé lori ita hetan ita-nia identidade integrál, hanesan ema fiar-na'in, ema Maromak oan, no hanesan sidadaun timorense. Boa Páscoa ba ita hotu-hotu. Liu loron ida oin-tan, Jesus ba Ita-Boot hasa'e loron ne'e. Ita hotu iha esperansa katak Páskua tinan ne'e bele muda ema ida-idak nia fuan sai hanesan matan no lulik dame nian, hodi fó liman ba malu atu moris iha Páskua foun ne'ebé lori inovasaun no esperansa. No mós bele sai hanesan Páskua ne'ebé lori ita hotu hetan ita-nia integridade hanesan timoroan. Feliz Páscoa ba ita hotu. Ha'u la'o loron tomak buka ha'u alin no maun. Ha'u lori ba sira tomak lia domin dame Ita-Boot nian. Ha'u la'o loron tomak buka ha'u alin no maun. Ha'u lori ba sira tomak lia domin dame Ita fahe domin Jesus, domin Ita-Boot nian ba ema seluk mós. Terus haksolok ha'u-nian, tau